Hai, Assalamualaikum. Nama saya Jai. Selamat datang ke YouTube channel saya. So, hari ni kita nak belajar tentang QM. Sebab hari tu saya ada mention dalam topik SNR, kita nak belajar tentang QM kan. So, hari ni kita nak tengok apa itu QM. So, QM ni lebih dikenali sebagai QML, Quasimodo ataupun Head and Shoulder, okay? So, jom kita kenal dulu pattern dia. Kita kenal dulu bentuk dia, okay? So, contohlah, market tengah membuat kenaikan. Okay, dia membuat kenaikan macam biasalah, dia naik. Okay, dia naik, dia membuat high. Kemudian dia turun, membuat low. Dia naik, membuat higher high. Kemudian dia turun, membuat higher low. Dia membuat higher high. Kemudian tiba-tiba market tu turun, dia break kita punya higher low ni, membuat lower low. Okay, so dekat sini adalah tanda-tanda awal ataupun signal awal untuk market membuat penurunan daripada uptrend, dia bertukar menjadi downtrend. Okay, so macam mana kita nak entry dekat sini. Okay, so kebiasaannya dia akan naik semula mencari QM level. So dekat sini bucu ni kita panggil sebagai QM level. Dia naik mencari bucu ni, kemudian baru dia membuat penurunan. Okay, so ini ialah pentingnya QM ni, pentingnya kita kenal QM level. Okay, so dekat sini kita tandakan sebagai QM level. So nanti kita akan entry dekat area-area sini lah. Okay, kita akan entry dekat line ni. QM level yang cantik, dia akan membuat penurunan dekat QM level. Tapi tak semestinya dia akan masuk ke area QM level ni. Mungkin dekat sini ada base, kalau kita belajar supply and demand kan. So kita boleh masuk menggunakan base. Dia tak semestinya sampai, okey. Tapi kalau sampai tu, itu rezeki kita lah, okey. Okey, untuk daripada downtrend bertukar menjadi uptrend pula sama juga, cuma kita just terbalikkan je, okey. So market membuat penurunan. Dia membuat low dekat sini. Kemudian dia membuat lower high. Dia turun membuat lower low, kemudian lower high. Dia membuat lower low balik. Tiba-tiba price tu naik ke atas. Dia break kita punya lower high dekat sini. Yang ni dia break. Ini adalah signal awal untuk dia berubah trend. Okay, kemudian dia turun balik mencari QM level, baru dia naik ke atas, menukar dia punya trend. Okay, so kita akan monitor dekat QM level kita untuk kita entry. Okay, so insyaAllah nanti kalau ada kelapangan, saya akan buatkan video berkenaan dengan supply and demand. So kita akan cari base dekat sini, dekat area sini, untuk kita entry, sharp entry. Okay, so untuk basic dia, bentuk QM ni macam ni je. Okay, so kalau kita tengok pun kita dah boleh hafal dah dia punya bentuk ni. Yang paling penting ialah dia buat breakout dekat sini. Dia break kita punya support ni. Dia break, dia membuat lower low macam tu. Jadi membuat lower low. Ini kita panggil sebagai over and under. Okay, maksud dia dekat sini dia membuat over, bawah ni dia membuat under. So terbentuklah QM pattern. Dekat bawah ni dia terbalikkan je, dia membuat under, kemudian dia membuat over. Okay, jadilah QM pattern. So dalam lukisan memang kita nampak cantik macam ni. Okay, tapi dalam chart yang sebenar kita akan nampak dia lebih complicated lah. Okay, tapi ya tak apa, jom kita tengok contoh dekat chart yang sebenar. Okey, contohnya dekat sini USD Canada. Okey, kita tengok contoh dia. Market tengah naik macam ni kan, naik, kemudian dia membuat penurunan. So dekat sini dia ada membuat QM. Okey, jom kita tengok dekat mana dia punya QM level. Okey, so dia membuat kenaikan cantik. Okey, dia buat naik cantik macam ni, normal lagi kan. So dekat sini dia buat kenaikan lagi, membuat higher high, kemudian dia membuat higher low dekat sini. Sini higher low, saya zoomkan sikit. Okay, sorry. Okay, dekat sini dia membuat higher low, kemudian dia membuat higher high. Ni dia membuat puncak ni higher high,
tiba-tiba dia membuat lower low dekat sini. Dia membuat lower low dekat sini. Dia dah break kita punya higher low ni. Dia membuat lower low dekat sini. Okey. Dekat sini dia membuat lower low. Okey, sorry. Lower low. Dia dah break kita punya higher low yang sebelum ni. So ini adalah tanda-tanda awal untuk dia berubah trend. So kita akan monitor dekat kita punya QM level dekat sini. Dekat sini kita punya QM level. Kita akan monitor. Kita tandakan dengan satu line macam tu. Okay. Nampak tak? So dia pull back dekat sini. Kita akan masuk sell dekat sini. Ini adalah sell zone kita. Ini adalah QM yang cantik. Okay. So bila dia masuk dalam zone, kita sell. Nampak tak? Kita dapat sharp entry, kita dapat risk and reward yang sangat besar. Okay? Reward dalam 200 pips, kita punya risk cuma 30 pips. Okay? So kita punya stop loss dekat atas ni lah, dekat paling atas ni. Okay? Kita punya stop loss. Nampak tak pentingnya QM ni kalau untuk kita kenal? Kita akan dapat sharp entry, kita akan dapat entry di awal-awal pertukaran trend. Okay. Okay, ni pula contoh dekat GBP USD. Okay. So kita tengok dekat sini, cantik je apa market tu membuat penurunan kan. Market tu membuat penurunan. Macam biasalah, dia turun, dia naik, turun, naik. Tiba-tiba market membuat kenaikan dekat sini. Dia membuat high dekat sini. Okay, dia membuat high, dia dah break lower high dekat sini. Kita tengok Kita tengok dekat sini dia dah break. Sepatutnya dia turun ke bawah kan, tapi dia break dekat sini. Nampak tak? Dia break. Dia dah membuat QM pattern. So kita akan monitor dekat QM level kita ni. Walaupun satu line macam ni, satu shadow macam ni, dia sangat penting. Okay, so dekat sini kita boleh masuk buy. Okay, ni yang saya masukkan tadi. Dalam chart kita tak akan jumpa yang nampak cantik macam dalam lukisan. Okay, so kita akan buy dekat sini. Tapi kalau kita selalu tengok, kita selalu monitor, kita selalu buat backtest, insyaAllah kita akan kenal lah. Sebab pattern ni dia yang paling penting ialah dia buat breakout ni. Dia buat breakout macam ni ke atas. Dia dah tak membuat penurunan yang cantik. Okay, dia dah buat breakout. Itu adalah tanda-tanda awal untuk perubahan trend. Okay, ni ada lagi satu contoh. Walaupun tak nampak cantik, tapi still lagi ada berlaku QM dekat sini. Okay, so kalau kita tengok betul-betul, kita tandakan dia membuat kenaikan dekat sini, kemudian dia membuat turun sikit, kemudian dia membuat high, tiba-tiba price tu break kita punya higher low ni. Okay, dia membuat lower low. Okay, dah terjadinya signal awal untuk dia berubah trend. Okay, kemudian dia naik mencari kita punya QM level dan membuat penurunan. Okay, nampak tak pentingnya QML ni? Kita dapat masuk awal-awal dia bertukar trend. So dekat sini kita punya QM, kita akan entry dekat sini. Okay, itu saja untuk topik basic QM. So apa-apa soalan korang boleh komen kat bawah, ataupun korang boleh join Telegram. Link saya ada letak dekat bawah. So jangan lupa like, subscribe dan share. Okay, Assalamualaikum.